ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí aiyó onora uggwá bái Uki Mong, añárar ATV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi, aijja 20 tarík, 9 mac, 2025. Arkanor bútore Ruáingga koumor, Ruáinggare becadiyar Mog bagir torfóttun zulum gorédde, iínoddú ar íngilla Mog bagi, íngilla Bangladecór Bandorbon, héntu íngilla Bormár modé ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre larái goríbolla bóliyóre, ARSA re hótom goríbolla eddúa, aró usure hótom goríbolla bóliyóre, Mog bagi ókkol becá-becí Arkanor bútore foóñsce hoódde iínoddú ar íngilla kessú Bangladecór kemor babote ar íngilla kessú bidecór hóboró onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáñtor modé héngilla ziín néki Mog bagir torfóttun Ruáingga koumoré din bodin hámla gorédde, farar modé Ruáingga ókkol becadiyar héngilla ziín néki manúic ókkol fara sáriyoré gil goi de, íngilla kessú kessú Ruáingga ókkoloré nizor farar modé di baade aró matá hítararé íngilla farar modé cánti óiye bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goilleyó, kintu ehón Mog bagi ókkolé hítararé bútore bútore zulum gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla Busidongor háirittú kessú kessú manúic ókkol farattún uçí zaibólla bóliyóre ar íngilla dáiyair hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla becadiyar ziín néki íngilla Aikkafor héntu Mog ókkol becá-becí Mondu Busidongor modé héngilla aijja 10cán foijjonto buth ókkol loiyóre Mog ókkol Busidongor hárir modé ainné hoódde yíanoré yó uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yár baade héngilla ziín néki Busidongor town elakar modé ze Ruáingga gínoré tarár góror modé gólai diyé de asé, iínoré íngilla tará hána fina loiyóre soil ar íngilla fiáñs, roón, adá, iín becá-becí tará omilónor zoriya ehón taráttu hána fina háite taráttu becadiyar mockil ói giyé de yíanoré yó uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yár baade Mog bagir torfóttu ziín néki íngilla rasta wagera banédde biris, dhoóñr dhoóñr biris ókkol hór gorér bóli hoiyóre duniyaittún íngilla thiañ foicá lagedde héngilla UN or hañsé zibá néki Tuemeneng asé, itar torfóttun dorhás goijjé de yíanoré UN or torfóttu ebsent nógoré de héntu zana giyé. Ar íngilla Mog bagi hóde íba Arkanor hók zadde hókumot noó de yíanolla bóliyóre Mog bagi ókkoloré UN or torfóttu modot gorá honótor modé nozaibóu de yíanoré yó UN Security Council or nomaindar ekzone zuab diyé de héntu zana giyé. Aró yár baade becá-becí Ruáingga ókkol héngilla ziín néki Busidongor háirittún becadiyar kessú Ruáingga ókkol Bangladecór bodhar loiyóre Bormár bodhar loi hañsar modé Ruáingga ókkol házar házar Ruáingga femili ókkol aiyóre foóñsce gái de yíanoré yó kessú sáf gorí zana giyé. Ar ítarattú hána fina háite mockil ói giyé goi, ar yíanolla bóli tará solafira goríte ar íngilla ek zagattún ek zagar modé zaito nodedde yíanolla bóli becá-becí Ruáingga ókkolottún mockil ói giyé de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Aró yár baade héngilla goto háliya lóti becá-becí héngilla Arkanor bútore ziyán néki Merular hañsa loiyóre, ziyán néki Foira Bazaror hañsa loi becadiyar ARSA r dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé hámla ókkol goijjé de héçe ARSA r torfóttun héngilla óitto duizon foijjonto ziyañta dóijje de yíanoré yó zana giyé, ar íngilla mora 22 zon foijjonto mari félaiyé de yíanoré yó uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar íngilla becá-becí aró héngilla hítararé, héngilla ARSA re hótom goríbou bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goilleyó, kintu ARSA r torfóttu mozbutor sáte tará loiyóre larái goríbolla mozbutor sáte asé bóli hoiyóre ARSA r membor ekzone Mog bagi Tuemenengare zuab diyé de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yár baade becá-becí Bangladecór Bandorbonor héntun héngilla becá-becí Mog ókkol ziín néki Kecca Murung ziín asé, Cíyang ókkol ziín asé, itarár torfóttu Mog loiyóre juain ói baade Arkanor bútore héngilla ARSA re hótom goríbolla bóliyóre hoiyóre, héngilla súra saman loiyóre, hátiyar loiyóre dóco, ar héngilla becá-becí héngilla laráir saman ókkol, héngilla Bandorbon ziyán asé, yíanottú Bangladecóttu Bormár modé foóñsar de héçe, héngilla Bangladecór BGB r hátor modé dóra háiye de héçe bútore, héngilla Mog bagi 22 zonor uore dóra háiye de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Aró héngilla becá-becí ziín néki héngilla tará Arkanor Musolman Musolman ókkolore maribálla bóliyoré, Mog bagir torfóttu Ruáingga koumoré hótom goríbálla bóliyoré, Mog bagi ókkol larái Arkanor bútore zadde buli hoiyóre, uggúa Bangladecór midiyar torfóttu Twitteror modé leikké dé yiánoré yó zana giyé. Aró Bangladecór hókumotor torfóttun héngilla enzam diyóre aiccé dé honnán, aró héngilla Mog bagi ókkol ziín néki nicábani zati ókkol, ziín néki hóraf jiníc ókkol Bangladecór modé foóñsadde asé, iínoré añárar torfóttu mojbutor sáte bon gorí zaiyum, ar iínoré dóriyoré ekcon loiyum buli hoiyóre yó Bangladecór BGB komandaror torfóttun elan goijjé yó. Kintu hon Mog bagi ókkolóttun Ruáingga rifuzi kemor bútore héngilla Mog bagir dhalar ókkol tákonor zoriya, ar héngilla ítara loiyóre cóco dóri muúmikká gorí faredde étalla bóliyoré Mog bagir torfóttun hóraf jiníc ókkol Bangladecór modé foóñsai farer buli hoiyóre Bangladecór zibá néki BGBr komandar zibá asé, ibár torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yíar baade becá-becí héngilla tará treding ókkol Bandorbonor modé, Mog bagi ókkol Arkanor modé jáhad gorí, zuddó goríbolla bóliyoré, Arkanor Musolmanoré hótom goríbolla bóliyoré, Mog bagir torfóttu mojbutor sáte ham gorí zadde, yiánoré yó sáf gorí lot fa giyé. Ar yíar baade ziín néki héngilla kessú Bangladecór ziín néki kessú thenna foroddo ar ziín néki nílar zadi mura ziín héngilla Bangladecí pablik ókkol asé, itará héngilla dhimán ókkol gorédde hongilla hoilé, Ruáingga ókkolé Mogór loiyóre sábba gorédde, ar yiánor modé ítara e decóitta ziín néki ID kard ókkol gorér, ar héngilla tará thiañ fucá di diyóre, ar héngilla ziín néki ID kard gorédde asé, iínoré añárar torfóttun héngilla bon gorá foribó Bangladecór hókumotor torfóttun. Ar héngilla muúmikká ítararé ID kard gorédde ói tákile, e decóitta boniyóre hítara añára Bangladecór zonogonolla becá-becí hóti óibo dé étalla bóliyoré, ítararé ID kard gorónan becá-becí basá gorá foribó dé yiánoré, héngilla Bangladecór hókumotor torfóttun yiánoré mojbutor sáte taakiyot gorí zonnán becá-becí biyotor buli hoiyóre, kessú Bangladecór kessú pablike Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Aró héngilla hítara eçíyar héstan boniyoré, eçíyar ID kard goríyoré, héngilla dhalar ókkol dóri dóri thiañ fucá ókkol ID kard ókkol banai banai, tará eçíyar neseleti loiyóre, Mog bagi ókkol loiyóre ham gorédde, yiánor modé Bangladecór zonogonolla hóti ór buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yíar baade aijja ziyán néki Cáfoddiyattún ar héngilla tinnán bot masaitó giyé dé héçe, Bormár bodhar loiyóre héngilla doijjattún hítara Bormár bodharor modé foóñiccé goi dé, yiánoré hítara Bormár bodharoré nosiniyoré Mog bagir hátor modé geraftar goijjé dé héçe, héngilla sairgán, héngilla tinnán noor modé, ekkán noor modé ancto zonor dóre manúic asé dé yiánoré yó zana giyé. Aró hítarar torfóttun, Mog bagir torfóttun hítararé basáfora goijjé dé héçe, héngilla 10 zon foijjonto Bangladecí ar gín Ruáingga buli hoiyóre yó ítarar torfóttu sek goijjé dé héçe lot fa giyé. Ar ítararé ékule héngilla taráre ziyól dibálla bóliyoré Mog bagir hotá hoibár zimmadare héngilla Bangladecór hókumotoré hoói diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ítara bekanune héngilla Bormár modé góliyoré masaitó aiccé dé noó, ítara Mog bagi loi larái goittó aiccé dé. Eén hoiyóre eén noiya enzam ekkán diyóre ítararé ziyól hánár modé foóñsai dibálla bóliyoré Mog bagir hotá hoibár zimmadar ókkolé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yíar baade Bangladecór modé zibá néki héngilla moloi uggúaye uggúa gura maiyafuaré zibá néki ebzohána bútore ziyán néki héngilla harasment goijjé, yiánoré Bangladecór hókumotor torfóttun híbar uore ekcon loiyé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Aró héngilla hoggúa hoggúa moloi zoriya, aró héngilla zedún néki gom moloi ókkol asé hítarar uore dó bodnam ói giyé dé yiánoré héngilla moloi ókkolé honókkan dhimán tuillé dé nái. Aró héngilla moloi ókkolé héngilla kessú Ruáingar yut ókkolóre héngilla kessú báiyain dé etek goríyoré bídiyo ókkol sosiyal midiyar modé duñranor zoriya fura Ruáinga koumor héngilla ekkán dhoóñr héngilla cákayet goijjé dé. Yiánoré fura duniyai Ruáinga hódin hóde hoñsara koum buli hoiyóre kessú amam héngilla bidini ókkolé Twitarot udda lekédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade híngilla ya kemor bútore kessú ziín niki yar age híngilla Bormar dhil embasi uggúa Bangladecór modé aiyóre kessú Ruáingattú hálháliyótore malumat goijjé dé Bormar modé wafes zai faribólla búliyóre híbar torfóttu ziín niki bayodata ókkol loiyé dé asé. Iínoré mojbutor sáte híngilla Bormar hókumotóre saf diyóre, Bormar hókumotóttu joldittú joldi Ruáingaré híngilla wafes fírai loibollá búliyóre, híbar torfóttu duniyaré saf diyóre, ar híngilla duniyattú miliyóre Bormaré saf diyóre, mojbutor sáte ham gorí zonnán becá-becí biyotór búli hoiyóre yó, ar híbar torfóttun hoiyé dé yiánoré saf gorí zanai giyé. Ar yar baade kemor bútore ar híngilla WFP r zimmadar ókkole kemor bútore Ruáinga ókkolóre ar híngilla racón bottor homanor zoriya Ruáinga ókkol muúmikká hána homat dói tákile Ruáinga ókkol becá-becí mosiyotot óibo dé yiánolla búliyóre IOM or ar WFP r zimmadar ókkole UN sekretari nomaindar zimmadar ókkolóre dorhás foóñsaiyé dé yiánoré zibá niki UN sekretarir zibá niki uggúa mele múl zimmadar hoóde zibá asé UN or, híbar hañsé dorhás goijjé dé héçe, híbar torfóttu duniyattún híngilla Ruáinga ókkolóre hána fina modot ókkol hámaha ítarattú lagedde yiánoré mojbutor sáte modot gorí zaibollá búli aros ókkol goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Ziyán niki Théngháli, ziyán niki zaga asé, yiánottú uggúa maiyafuaré raitor 11ta baade kidnap gorí loigiyói dé uggúa maiyafua. Íbar nam óiye dé Jonnot Tara, íbar boc óiye dé asé 16 bosór. Íbaré híngilla góttu dhakaiyóre, híngilla osinno manúic ókkolé aiyóre dóriyóre loigiyói dé yiánoré maa bafor torfóttun ar íbaré talac gorédde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar íbaré mari félaiyé né hoçé loigiyé dé yiánoré maa bafor torfóttu talac gorédde héçe. Ar íbar honó talac